Olulu sasazo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng naze ziphambili ngokuhlwanje. Democratic Alliance's Federal Executive, which met at 1 p.m. today, has resolved to withdraw from the national dialogue with immediate effect. Umbutho we-DA uthi awuzokuba inxalenye yothethathethwano lukazwelonke kodwa ufunge wamuncintupha ngelithi akaphumi kurhulumente wobambiswano. We're still pleading with our communities that it's winter, we know it's cold, but please, please, please be aware of fires. Silumkise abahlali ngokhuseleko isixeko saseGuruleni emva kokuqhambuka kwemililo ethe yatshisa yabulala abantwana abathandathu phezolo. Kwezemidlalo, ukungahlawulwa kwemivuzo yabadlali beqela lesizwe iBanyana Banyana nabazintshatsheli ezikhuselayo zetumente ye-Africa Cup of Nations yamanina kuphinde kombatha umbutho webhola ekhatywayo iSAFA kweli. Molweni emakhaya, khongozelani kaloku kuvimbe esimlungiselele wona namhlanje. Umbutho we-DA uthi awuzokuba inxalenye yothethathethwano lukazwelonke olubhengezwe ngumongameli uCyril Ramaphosa kule nyanga. Oku kuthethwe inkokheli yalo mbutho uJohn Steenhuisen emva kokugxothwa kuka-Andrew Whitfield ngumongameli uRamaphosa ngoLwesine. The Democratic Alliance's Federal Executive, which met at 1 p.m. today, has resolved to withdraw from the national dialogue with immediate effect. In the absence of a president who's prepared to take action against VBS looters and state capture accused sitting around the cabinet table, it is clear that the dialogue will be reduced to nothing more than a waste of time and money to distract from ANC failures. A second and critically important step that the DA is taking is to vote against upcoming departmental budget votes for the departments headed by Simelane Inkabane and other corruption-accused ANC ministers. And we will keep voting against those budget votes until those ministers are removed. In this way, the DA will strike a responsible and appropriate balance by allowing the broader GNU budget process to proceed to ensure the stability of the country, while forcing the ANC to act against those specific ministers who the public now demand are removed. Ukuthetha banzi ngalomba ukhona umhleli wezopolitiko apha ekhaya uMzwandile Mbeche. Mazwayi masikubulele, sibulele nangexesha lakho. Sibonge nakubabukeli. Ingaba Mazwayi okukwenzekayo kuthetha ukuthini ngobudlelwane be-ANC ne-DA ingakumbi njengoba bekurhulumente wobambiswano? Kuyakhomba ukuthi kukhona ukungezwani phakathi kwalamaqembu okuyiwona amakhulu akulohulumeni wobambiswano. Kodwa ke into futhi siphinde siyibone naphezulu ukuthi abezwane iDA iyakhombisa ukuthi kuningi engakuthandi mhlawumbe kwenziwa iANC, kodwa kunzima ukuthi iphume ngoba phela uma uzolandela into eyishoyo kufanele ngabe mhlawumbe siphumile, kodwa kunzima. NeANC nayo ithi cha sizozwa ngani angeke sinixoshe nizoyixosha nina. Kusho ukuthi nje ukushayisana kwembono nokungezwani yiyo into eqhubekayo, kodwa ngicabanga ukuthi indaba yalento kuthiwa icoalition uhulumeni wobambiswana esingawujwayele eNingizimu Afrika. I-ANC yona ingaba ithini ngentetho kaJohn Steenhuisen? Ngesikhathi nje uJohn Steenhuisen eqeda ukukhuluma uzokhumbula ukuthi bathe bahoxa kwi-national dialogue, futhi ke izinkulumo zongqongqoshe labo abathi ke babhekene nenkohlakalo ngeke beyisekele, futhi bathi basebenzisa ngokuthi ke mhlawumbe bacabanga indaba yokuthi belethe ukungamethembi umongameli. iANC ithe lento abayishoyo into nje engathi shu, kodwa ke izothi ke mangabe sihlangana ngeviki elizayo ibheke lento izoqala ngomsombuluko mangabe sihlangana nekomiti layo elincane. Mazwayi kwakho ingaba likhona mhlambi ithemba kulamaqela amabini ukuthi angahlala axoxe malunga nendlela ebheka phambili ukusombulula lenyewe? Uma kuwukuthi lamaqembu agcina ngokuthi engahlali mhlawumbe kuze kufike isikhathi sokuthi iANC ibe nesigungu sayo emavikini amabili, ngiyacabanga ukuthi
gcina kuneyinkinga ngoba phela uma uzobona indlela i-DA yenze ngayo inikeza umongameli uMnqamla Juqu into engajwayelekile ngicabanga ukuthi akuyijabulisanga i-ANC lokho mhlambe ke mangabe sihleli i-DA into mhlambe engayiboni ukuthi inika izikhali kwi-ANC ukuthi iyilwise ngazo uma ukuthi kusuka namhlanje kuze kuyoshaya i-12 noma i-13 la i-ANC izohlangana khona bengahlalanga ngiyacabanga ukuthi uzothi mawuphela lo mhlangano we-ANC mhlambe kube nezinguquko engenzeka okugqibela Mazwayi i-DA igrogrisa ngokuvotela umongameli ukungamthembi ingaba oko kuthetha ukuthini ukubheka phambili ngalamaqana uma kuukuthi i-DA ikusho lokho ngokweqiniso ngabe mhlambe bakwenzile ngoba phela uma kuukuthi bathi umongameli abemthembi uzokhumbula bayingxenye yecabinet kemongameli uma bengamthembi kuyosho ukuthi ke sebeyikhiphile bona kuhulumeni wobambiswana ingakho begcina ngokusabisa nje bengenzi ngoba ngabe benza kuyosho ukuthi ke bona baphumile futhi ke lokho kuyonika ithuba i-ANC lokuthi ke ikwazi ukuthi yakhe le GNU namanye amaqembu ngoba phela i-DA naphezulu ukuthi ingxenye GNU ngisho ingaphuma uma ubheka izinombolo i-GNU isengama futhi kukhona amaqembu angaphandle afisa ukungena kule GNU Sibulele Shandu ngexesha lakho inkosi kakhulu sibonga Inkokheli ye-EFF uJulius Malema uxeke urhulumente weMpuma Koloni ngokurhuqa unyawo ukunceda amaxhoba ezikhukhula eMthatha. uMalema utyelele ummandla ontlithwe zimpuphuma ukuyokuzibonela imeko abashiyeke bekuyo abo bachaphazelekileyo. Uthi uza kuyibeka phantsi kweliso elibukhali imali ebekelwe amaxhoba ukuba isetyenziswa ngendlela. Indawo yokuqala afikele kuyo uMalema libhodwe labaThembu enkululekweni apho adibene khona nekumkani yabaThembu. Emva koko wenjenjeya ukuya emngcwabeni welinye lamaxhoba ezikhukhula eMpolompo. Bekungcwatywa uSiyavuya Mkhatshane ongomnye wabafundi abasweleke ngethuba kukhukhuliseka ibhasi ebebekhwele kuyo. Usapho lwakhe lusentlungwini ngenxa yokungancediswa kwalo ngurhulumente. Emveni kwe-2 days umntana wam ndimthathile ndimse kwimoshari yam wavela urhulumente sithi uthumela u-AFBOB uba mabathathwe abantwana besikolo baye kwa-AFBOB. Maseyikhulula le mizimba kwezi moshari zethu ndashiya mna i-4,100 ephuma pepoti. Laa moshari yam ndandimbeke kuye ayivumi naye ngenxa yale mali. Kwiziko lasesinolwazi kuvakela isikhalo amaxhoba evakalisa indlela angaphathekanga kakuhle ngayo. Abanye batyhola abaphathi bala maziko ngokubavimba impahla ngelixa abanye betyhola urhulumente ngokungabananzi. Urhulumente wayeka naye ukusiphekela so sesincedwa zicawe koba masitye. Omnye umuntu osincedile endicela ukumbulela nguSipho Nkente futhi ndicela into yoba uSipho angasilahli. Ukanti inkokheli ye-EFF igxeke urhulumente wephondo ngokungawaseliso amaxhoba. Uthembise ngelithi baza kuwancedisa amaxhoba kwizidingo zawo. This is a very painful situation that the people of Umtata have experienced, and the response of government has not been very exciting because we have lost a lot of life which could have been saved had the army and the emergency services intervened timeously. Ikumkani yabaThembu ivakalise ukuba ithethathethana nenkosi ethile ukuze ibonelele ngomhlaba wokwakhela amaxhoba achaphazelekileyo izindlu. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha. Kwalapha ezindabeni urhulumente waseMpuma Koloni kunye nebhodi ejongene noshishino lotywala bathi umlo wokuthengisela abantwana abangekho selungelelweni udinga ubambiswano kodwa ngoku qala masithume umntwana evenkileni.
Sinamkele kwakhona kwezi ndaba zangalentlwa uyakwazi ukuzifumana ku-SABC Plus ukanti ukuphela nje kwazo ungazifumana kwikhazi lika-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Masiphinde silume kwinqaku ebelitshotsha phambili ngalentlwa. Umbutho we-DA uthi awuzokuba inxalenye yothethathethwano lukazwelonke obelubhengezwe ngumongameli uCyril Ramaphosa kule nyanga. Oku kuthethwe inkokheli yalo mbutho uJohn Steenhuisen emva kokugxothwa kuka-Andrew Whitfield ngumongameli uRamaphosa ngoLwesine. Urhulumente wephondo leMpuma Koloni kunye nebhodi ejongene noshishino lotywala uyithi ukulwa ukuselwa kotywala ngabantwana abangaphantsi kweminyaka yobudala kufuna ukuba kubekho intsebenziswano phakathi kwabahlali, izikolo nabo babuthengisayo. Oku kuvele kwindibano yephondo yokulwa ukuselwa kotywala ngabantwana baselula nebibanjelwe eMonti namhlanje. Iphondo leMpuma Koloni linelona nani liphezulu labantwana abasela ubutywala bengaphansi kweminyaka evumelekileyo. Ibhodi ejongene nentengo nentengiso yotywala ephondweni ithi sele ifumene amatyala olulwaphulo-mthetho angaphezu kwama400 kule minyaka mithathu idlulileyo, kwaye oku kuyaxhalabisa. The impacts are, is gravely because alcohol is also a gateway drug into, other more dangerous drugs. So soon, children will find that they can mix alcohol or they can mix other substances. And so that then becomes a polysubstance abuse. And so the problem just becomes worse. Babeyinxalenye lengqungquthela bathi kufuneka kubhengezwe ngakumbi ubungozi bokusela ubutywala kwabantwana kumakhasi onxibelelwano nakumabonakude. Siyayifuna ke into bana noko i-social partners zonke asithi omabonakude bodwa, i-social partners zonke mazithi noko zivelise i-negative effects zokutyiwa kobutywala ngendlela egqithisileyo ngabantu bakuthi. Abafundi bakukhalimele kabukhali ukuselwa kwabantwana utywala kwanokuzibandakanya kwimibhiyozo yokuvala iphepha i-Pensdown Party. Uye ke udibane nebungozi bokudlwengulwa, ubungozi bokubulawa, ngoba xa uye wathi usele utywala kuba ingqondo yakho isentsha iselula ungazazi into yokuba ingayiqhelanga ingayiqhelanga ukuvakalelwa ngolu hlobo ivakalelwa ngalo xa umntana ongaphantsi kweminyaka 18 ethe wasela utywala. Ndake ndabusela utywala ngaphambili because of peer pressure ndihlala nabantu abadala, and that led to uba ke ngoku like ndidrophe esikolweni imarks. Sebe lezothutho ephondweni likwabongoze abazali ukuba baqinise isandla ngakubantwana abazibandakanya etywaleni. Ndingusidima Mfeku kwiindaba ze-SABC ndiseMonti. Kusweleke abantwana abathandathu nabaphakathi kweminyaka 4 ne-14 ubudala kwiziganeko zemililo emibini eyahlukeneyo. Isixeko saseKuruleni sithi kubalulekile ukuba abantu baqinisekise ukhuseleko ukuthintela iziganeko ezikumila kunje, ukanti kuzothi ga ngoku awukaziwa unobangela wale mililo. Kusweleke abantwana abathandathu kwiziganeko ezimbini zemililo yohlukeneyo eKatlehong. Kusweleke abantwana ababini ngelixa kusweleke abane eVilaliza. Kusenjalo ojongene nokhuseleko loluntu kulo masipala waseKuruleni uSizakele Masuku ebethetha etyelele eVilaliza, nalapho kusweleke abantwana abane kwityotyombe elinamagumbi amane. But as a department, we have committed that what the department can or must assist the family with is going to do that. There are awareness that are happening in the city prior, winter and after winter, continuously, let me put it like that our people, especially those that are having the settlements like shacks and that are informal, that are not of mortar, they must at all times be cautious of things that might catch fire. We know how easy it is for those structures to burn down, and we're still pleading with our communities that it's winter, we know it's cold, but please, please, please be aware of fires that might, because we all know it was very windy yesterday. We don't know what would have happened, because even the family doesn't know what exactly happened. What caused the fire.
Kungoku nje isixeko sibongoza uluntu kuba luhlale luvundlile xa luzama ukufudumala ingakumbi ngeli xesha lobusika. Amapolisa eNtshona Koloni avule ityala emva kokubulawa kwamadoda asixhenxe ngentseni yanamhlanje. Ekuqaleni kwale veki kuxulutywe ngamatye abantu abathathu ze babhubha kwinto ekholelwa ukuba kukuzithathela umthetho ezandleni. Kusenjalo kuye kwabhubha abanye abathathu nabadutyulwe kwisiganeko sophango. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu uthi iCape Flats sele indawo yokubulawa kwabantu eNtshona Koloni kwaye kufuneka amapolisa enyuse umqakatho. Bekungekho kujikela mva kwendlu kubantu kweli gumbi lincinane xeshikweni kumbonzeleka amadoda axhobe afohlela ephethe oombayimbayi, indawo yexhwayelo ecace gca kwekati emhlophe ehlungwini, imijelo yegazi kwiindonga nakwiifestile. Esi sehlo samvanje sibeka inani lokubulawa kwabantu kwiziganeko ezikumila kunje kwiCape Flats kwi-13. Abakwantsasana bathi abakamazi oyena nobangela wale mpalalo-gazi. Mostly in our murders are three things. It's taxi violence, is extortion or gangs. So any of those will be a possibility for now on this. There will be a revenge or hit murders, but at this stage, we want to believe that whether it's a hit murder related to extortion or taxis or gangs, it's a hit murder because it's targeted to the people that have been killed. Kwingxelo umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu uthi kufuneka kuxozwe mphini wumbi kwaye iOperation Channel 2 yasungulelwa ukulungisa imiba ekumila kunje. Uluntu laseWard 40 eGugulethu luphila obentshontsho nanjengoko ulwaphulo mthetho luthe gqulu. Information of everyone who was coming to the ward. Yes, because the crime is very bad in this area. People have been shot and killed. People have been raped in this area. So we're calling government to come and seriously intervene in the area. We're in mess. Inkonzo yesipolisa eNtshona Koloni ibongoza uluntu ukuba luncedise ekufumaneni ababulali. Nangona bengabonwa njengabarhanelwa kwangoku, uLinda Madolo noLoyiso Martinisi kuyakholeleka ukuba bangakwazi ukunika ulwazi oluqilima. Nabani na onolwazi uyacela ukuba aqhagamshelane namapolisa ngokukhawuleza. Ukanti ke ngoku sinaye uSandile Hlangani noyintatheli yezobuchwephesha. Namhlanje ke sithetha ngokungcoliswa kwamagama abantu kumakhasi onxibelelwano. Sandile, masikwamkele sibulele nangexesha lakho. Ngosilisa. Khawutsho khawutsho sukube kutheni xa igama labantu lirhuqwa kumakhasi ezonxibelelwano? Lento siyibiza ngokuba ngesilungu yi-legal offense. Siyayazi abantu bangenela izinto ezingafaniyo kwi-social media platforms. Abanye abantu bangenela ukungcolisa amagama abantu okanye ukuthetha izinto ezingekhoyo nezibonyelisayo abantu. Uba ke unomntu omaziyo owenze izinto othetha into ezingekhoyo ngawe ezikonyelisayo ngakumbi ezikuvisa kabuhlungu, loo nto leyo yile nto siyibiza ngokokuba i-defamation. Enye into esiyibona kakhulu ke Lisa kwi-social media yile nto yokubiwa kwee-pages zabantu. Umntu abe yipage yakho ayithathe ayenze yakhe phantsi kwegama lakho, ogqiba athethe izinto ezirongo ngawe ibe ngathi kwabanye abantu ezaa zinto zithethwa yilaa page phantsi kwegama lakho ibe ngathi zithethwa nguwe ezaa zinto. Loo nto leyo ke itsho ikuxabanise nabanye abantu. Enye into ebalulekileyo ke abathi bayenza abantu baye baboleke imali phantsi kwalaa page. Loo nto ke siyibiza ngokokuba yi-defamation. Unelungelo leke lokuthi ke if uyabona ukuthi kukho into eyenzekayo elolo hlobo okanye ekukumila ngolo hlobo, uthatha amanyathelo ngalaa mntu uyenzileyo. Loo nto siyibiza ngoba yi-defamation. Kulo mcimbiso uthetha ngawo ngamanyathelo, ngawaphi umntu anokuwathatha xa enokuthi ehlelwe sesi sehlo? Siye singene phantsi kwegwiba lomthetho okanye i-act esiyibiza ngoba yi-POPIA Act. Yile nto iprotecta i-information yabantu. Le act lena yasungulwa ngonyaka ka-2013 ngumongameli wayekhona ngelo xesha elo. So into eyenzekayo kulo mthetho lona, unamalungelo lokumthatha lo mntu lona uthetha izinto ezanyelisayo ngegama lakho, as long as Lisa uzawukwazi ukuyibonisa icourt ukuthi lo mntu lona ukuvise kabuhlungu kwaye usebenzise igama lakho ku-social media ngendlela
engekho mthethweni nendlela ongayithandiyo wena. Umzekelo endidla ngowunika ke ngumzekelo othi uJulius Malema sawukhumbula ukuthi ngo-2020 phakathi kwakhe noTrevor Manuel wawina uTrevor Manuel ewina icase against uJulius Malema apho uJulius Malema icourt yamcela ukuthi abhatale imali engange-500,000 ukongeza oko ukuthi a-apologize okanye acela uxolo kuTrevor Manuel ngenxa yale defamation. Sibulele Sandile kakhulu ngexesha lakho. Ndibulele mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe, ndinikhumbuze ke ukuba ezangomso ziza noxa wethu ngolwimi lwesiZulu busuku benzolo.